Kevangji Vosik niphai nerkep arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik chepatedunji aphan pura pini Bokajan Sub Division angkang kedo MAC constituency do-an along pen kachepatedunji atum Bokajan SDO asaihem along nomination alo jokpon tanglo. Lasonsi pini lakha ingkoi ra hini Sarupathar constituency along pen kangtangkring rat chari asong United Democratic Front of Sarupathar asong pen kachepatedunji abangphu Simeon Rongphar chengmuri jengtoi jengni pen nomination alo jokpon tanglo. Bangso ahut Simeon Rongphar pen kaningjepon atengke kedamtang ningkan ko-an pen ne Jagat Sing Ingti aphan rat atum kapahai pen non Sarupathar ahavar thangnat kachingthur thekdam longle, lasi non abangke Sarupathar arat atum ta kachelarsi kar-ilo lapen suri phli sose avote pen haiji pusi Simeon Rongphar ningjepon. Karbi Anglong along penang adim ke development dolo tema, kophit tame Sarupathar along abangke development nangleledet. Jagat Sing Ingti, dak local MAC lo, ba alang higher education EM lo, anparta nelitum along dak board chairman Kadom Terangpi lo, anparta VDC chairman dak Riso Singnar atum jitu keklem abangke ko-an ma dak development akam rat apharman keklemji akam keklem kedet aphan apotsi nelitum pini labangso United Democratic Front pen abangke arjap nangkoklo lapen nelitum rat aphan itum pachinilo. Kapachingthurji atovar, Sarupathar along pachingthurji atovar ke United Democratic Front of Sarupathar henlo. Lapen bang suri phli sose amonit atum, arat atum neliphan vote pi pensi neliphan nangpahai ponpo. Lasonthotsi Sarupathar constituency pen APHLC rat chari asong pen kethurdunji abangphu Bapuram Terang sitame nomination alo jokpon tanglo. Non aphong abangke Karbi Anglong arlo along krenerkep abangke APHLC asongsi haiponji lapen nelitum asorkar kehailo pulote Karbi Anglong Autonomous Council kilik along pen ke keche aso atum aphan abangke amen ingthan-etji pusi Bapuram Terang pen ningjepon. Lalo neli kedamtang tame thanlo, press media thengno tame ladak Sarupathar along juntu kave, dolong kave, ring kave, kejun alang kave, tovar kave, lahai anta neli pichun pai lake development lo, lake development abangke lake ini ta longpo. Nelitum asorkar le vang ta la-an sosi si development ke kedoji lake. Nelitum ke development la-an sosi si padoji lapen anparta nelitum kaprek la hemprek kachesong. Nelitum jasemet pen lalo lapen council election abang emethang aron ateng pidun nangji. La nelitum kachesong pulo pen la keche aso voter ingthan lap nangji la nelitum ke kechengsi. Nelitum kemang la. Kemang. Lasonsi lakha ingkoi ra pho Nilip constituency along pen Nilip Democratic Forum asong pen kachepatedunji abangphu Avinash Ronghang sitame pini Bokajan Sub Divisional Office along nomination alo jokdam. Karbi Anglong Autonomous Council arlo constituency ingkoi ra throk angbong pen kepaphidunnei lake Nilip constituency henlo. Lasi rat atum ta kachelarsi kar-i ajoksi pini rat thurpaklo pusi Avinash Ronghang pen ningjepon. ওপৰত এটা আমি ভয় যে, আমাৰ মানে এটা ডেম'ক্ৰেচি এটা ডেট হয়, এই গতিকে আমাৰ ৰাইজে যাক মানে ভাল পায় এইটো হিচাপত ভোট প্ৰদান কৰিব, এই হিচাপমতে ভোট জয়যুক্ত হ'ব। গতিকে ইয়াত, আগৰ যোনটো, আগৰ দিনটো এইটো আমি শুনি আহিছোঁ, অকল দেখিও আহিছোঁ যে কাৰোবাৰ EVM machine কিবা হয়, কাৰোবাৰ বেলত এনেকুৱা হয়, এইটো বস্তু হ'ব নালাগে। গতিকে ৰাইজে বিচাৰিছে, যদি মোক যদি ভাল পাইছে ৰাইজে, ৰাইজে মোক ভোট দিব। মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বী কাক ভাবে আপুনি? আপোনাৰ মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বী কোন হয়? অপনেণ্ট? অপনেণ্টটো। অপনেণ্ট এটা ৰুলিং পাৰ্টি যোনটো আছে বিজেপি, কিন্তু আমি এটা, আমি ডিফিট কৰিম ইয়াত। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.